Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dî. Em û Yîngey Şnef êk ji bo pêşkêşkirina bernamê hewê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û di va roja jî de radbîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan a bo yekê li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî. Ev rûk hem rabûyîne bi mêvandariya mamostayê ayînî, mamostayê zor berêz, kesayetiyê berinyasê ayîniyê bajêrê Dihûkê, Mala Mistefa Rêkanî. Anehiya Xwedê, babetê me yê ev rûke dê li ser wê çendê bîtin. Ka rolê jinê di nava ayînê Îslama pîroz de çi bûye? Ayînê Îslamê çawa behsê jinê kiriye? Jin di çi de wekî zelam ye? Çi jî de wekî zelamê nîne. Boçî gelek dibêjin ferqiyek êxistiye di navbeyna jin û zelama, erê ev ferqiye çi esas û çi binemayên xwe hebûyne yan çi eger bûye ku îslamê heker ferqiyek kirbîtê ser çi binema ew ferqiyek kiriye tê de. Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî va dê ji mamostayê berêz hêne kirin. Hînên hêja û xweştivî jî şêm rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî, her pirsyara hewe hebî digehîte mamostay. Mamosta destpêkî tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara badîna. Û zor şikra şukr û sipasî bo cenabê te û bo stafê evê digel me de eger her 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 kes hey bitin Zor zor û sipas. bo hervî kenalî jî Şukr û sipasiya me bo cenabê hewe hemiya û zor zor memnûn î. Herê sax bî. Mamostayê min, em ê li wêrê dest pê kin, em dibêjîn ayînê Îslama pîroz çawa behsê jinê kiriye, çawa qedr û qîmet daye jinê û teman dem de çawa rêk jî daye jinê xwe di nava civakê xwe de bînîtin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men wala ve ba'd. Li heriya fer ew em dua ji Xwedê Teala kirin ku em axifna me ya dirist bîtin û xêr û bereket tê de bitin, guhdana me jê heriya rêk û pêk bitin û heriya fer ew em xwe muhtacî Xwedê Teala bikin van gawdanê em tê de dijîn. Rabbil Alemin xweşî û rehetî û İnşallah. belaveketin di welatê me de, di bajarê me de, nav cîhanê hemiyê. İnşallah. Alem zivrê te be rehetî û hudûê û tefahumê inşallah û teala. Ev tengaviye û giftariye Rabbil Alemin bi rehma xwe raket inşallah û teala. Amin. Seydayê berêz jin û mêr wekî êkin, hindî êkin, ne kêm ne zêde di qanûna Xwedê Teala de Di gelek tişta de, çimkî di van tişta de dixwazê tê ku wekî êk bin. Ne ya ne ya rêkûpêk e ku wekî êk nebin. Taban êk ji navê Rebbil Alemîn, Rebbil Alemîn Hekîm e. Hekîm ew e her tiştekî di cihê wî de bidetin yê minasib, yê rêkûpêk bo vî şûlî. Her êkî şûlekî an wacibekî didetê ku yê layiq e û minasib e û hejî ye bo vê. Fe gelê tişta da jin û mêr çi cewazî li mabeyna wan nîne di qanûna Xwedê Teala da çimkî ev cihe dixwazê ku wekî bin. Beynema hindê ciha da cewaziya heye li mabeyna jinê mabeyna mêrî çimkî ew cih dixwaz newê ku em wekî em dibêjinî herîkî ixtisasê xwe heye û her êk hemî kes ne hejîne bo hemî şûla herîkî şûlê xwe heye lazim em vî şûlî bide tev herîkî şûlî wî bide tevê da diristî cîhan birêve biçîtin. Serpirsyara cenabê te eke em bêjin yanî jinê çi rolê xwe heye an qîmeta xwe heye hema ewa zelamî hey jinê jî hema ew heye. Çimkî hindîke jin e bê jin dinya dê xirab bît, bê zelam jî dinya dê xirab bît. Bê mena û bi jin û mêra dinya dê ava bîtin. Heke yekê bi tenê bît dê munqeriz bîn man dê xilas bîn man ew ye. Îden yanî ne mena jin ji zelamê kêmtir e. Yanî wextê em dibêjin hindey erda ferqe hey ne mena ew delile ser wê ku meselen ev e bê qîmetî ye. Nexê ev e eynî qîmet e, ev e eynî dewr e Rebbil Alemîn dayê. Bes heta bo me yanî di Qur'ana pîroz de kem berê xwe bideynê. Rabbil Alemin Subhanahu ve Teala navê suretekî kiriye Suret Nisa. Belê. Bes Suret Rical nîne. Nîne. Erê wala. Ne mana wê ew ku jin qedirtir e ji ber hindî çimkî navê Suret Nisa heye Suret Rical nîne. Belê. Xwedê Teala wesa hez kiriye hada we yani hindî êkin û qet ferq û cidayî nîne. Ev e ne delîla fadlî ye. Suretekî de navê jinkeka dî Suret Meryem. Razîbîna Xwedê lê bitin navê yê kirî meselen. Fe di Quranê de egem berê xwe bideynê bes heke piçek bi lez çinkî de gehîne hindê tiştî dîtir yê fertir. Em berê xwe bideynê seyda hiç yanî hindî êkin jin û mêr bêy êk bêy êk kêmtir bit an ê zêdetir bitin. Çi da? Di dana Xwedê Teala de em dibêjinê esl neş'e. Jin û mêr herdu fêqiyê binedarekê ne. Ya eyyuhen nasu inna xelaqnakum min zekerin ve unsa. Xulasa hada. Yani herdu jin û mêr zuriyeta Ademî ne û ya Hewa. Eslê hemiya her ax e hema. Wekî Adem em zanî şaxê çêbûyo we. Yani bi mana menşe'ê wan, xulqeta wan, we nebît mesela êk wila Adem û Hewa ye, êk mesela wila alemeka dîtiye ya xaricî An ya ulwî ne, nefsî hindiyek in, bê ferq û cidayî. Eger em bên et armancê de, ev et menşeî de wek hindiyek in. Armancê de jî wek yek in. Yanî hedef hedefê de jî wek in. Hedef çi ye? Hedef avakirina dinyayê ye ku em dibêjinê ubûdiyet, ubûdiyeta Xwedê Teala ye. Wa ma xelaqtul cinne wel inse illa liya'budun. Mefrûz îbadetî ne weye ku daîme di rukû û secdê de bît wekî xelk wesa tê diyê. Liya'budun îtaa qewanînê Xwedê Teala yanî guhê xwe bidene qewanînê Xwedê Teala dinya xwe bi rêve biben li dîv qewanînê Xwedê Teala gel eqlê beşerî û îlmê beşerî. Bi rehetî û yanî bi rêk û pêk û bê siraat, bê şer, bê kuştin yanî Seheke armanc her eve ye. Yani mesela da dünya ava bikin westamerakum fiha. Rabbil alemin mirovê dayt vêrê da da vê dünyaya ava kin. Ma eger eger mirov şol neke manê dünya dê xirab bît ma. Kesabet neyê kirin ev dünya neyê ava kirin. Cot û kêl nebît û şol nebît û xebat nebîtin. Dê rawestêtin yani. Dê cem dîtin mana dê bin İzen her armancî ya jin û mêra ferq nîne. Zor can. Eger em bên Aqîbet û dîmayê her du ka jî her wekî yek e. Zalam jî dimirî jin jî dimirît yanî nefs tişt e yanî. Ne mana yanî zalam wala ger bi qedirtir e namirîtin û jinî dê mirîtin an jin bi qedirtir e. Ne mirin bo wan e yanî nîhayeta her du ka jî her yek e. Em hêvetir bîn seyda mewdûê îbadetî de. Yanî ma ferq û cudayek heye li mabeyna jin û mêra? El cewab ne. Cewaziyek heye? Ne. Nivêj ferz e ser zelamî ser jinê jî. Hec ferz e ser zelamî ser jinê jî. Îbadeta de tu wekî kin. Nefsî tişt ebeden. Ê baş e pa me çi cewazî li mabeyna ne? Ebeden. Ma jin û mêr İnne ekremekum indallahi etqakum. Allah etqakum. Ya Allah. Yani yani jinek jin ihtimale jinek mastır biş hemî zalamê dünyayê bît tekî çî bît û çî bît zalamê jî qedirtir bitin ji hemî zalamê dünyayê ew ji hemiya teqwatir. Yani yani wekî şairek bêjtin bêjtin فلو كانت النساء كمثل هذه لفضلت, لفضلت النساء على الرجال فما التأنيث لاسم الشمس عيب ولا التذكير فخر للهلال يعني ظلام چکی ظلام خوابن اجه فخری سيدا جن يعني چنكي جن خونه بجه كي مسكية اطلاقا نه يعني هيف يا نيرة والله چنكي بقدره وروش يا مية چنكي بقدره نه فما التأنيث لاسم الشمس عيب ولا التذكير فخر للهلال. دابين باشد خير دا و دا. چی جواز ما بين جنو هي الجواب نو. يا الله من عمل صالحا من ذكر او انثى يعني وكي كمان يعني يعني كچا خير يعني دنبيجي كت كچا خير جيت ظلامي او خير جيت جنكيجي تفاوت دي چبتن مدى اخلاص ومدى حضور القلب ومدى جدية ايمان والا نفسي نبيجه وخيروان وكيكه بجوازيه بفرق جدية. مامۆستای من. بله. من دیتن جنابته بلکو گلک خلکی هکر ابرو که تو دید با سرفی بابتی اف پسیارش جنابته کر با افا کوازد کم و افا بلکوش یا گلکش خلکی مبی. دی بیجیتن. بله. Îslamê cudahî kiriye navbeyna jin û zalamî bi nimûne dibêjîten. Dibêjîten du jinik bi şahideya zalamekê çin. Dibêjîten heqê min du cara hindî yê xwîşka min e. Dibêjîten min heqê hey ez çar jina bînim. Dibêjîten ez bimirim gotiye dê filan kes wextê tu çiye biheştê dê tu biye xwedanê hinde hûriya eve dê bine xizmetkar yan dê bine em bêjîm xêzanê te yan tu dê serperiştê wekî heta dîmayê. Bi vê cenabê te ronkirinekî bo vî xelkî diyar ketin. Ser mewdû'ê cewazê. Belê belê yanî eve çi ye? Heger em bêjîn wekî me ye û hîç tişt me kêmtir nîne, boçî dê wê min heqek hebîtin ew ê nîva heqê min hebît. Boçî dê du ê tiba bi dengê êkê ji me bin. Boçî dê çar jin êkî hebin yan wextê mir û çû bi heştê dê hinde hûrî wî hebin. Belê. Seydayê berê carekê welen em bila bizanî wextê em behsê ayînê îslamê dikeyn yanî em behsê yanî eve ayînê îslamê aîdê Xwedê ye. Belê. Taban Xwedê Teala ferq û cidayê naketin mabeyna ewan mexlûqa ewê Xwedê Teala xulqet kirî. Careke em lazim e law bizanin. Eger em bêjîn meselen boçî boçî yanî boçî îhtîmala heqê me nîne bes heqê me yê hey em lê bigerîn em aya egerê pê çi ne. Ez baba bîne derê belê. Yanî boçî eve eve heye. Tebîî eve êk. Ya duyê Seydayê berêz Evêk wekû hin mirov taban herêkî hizreka hey, herêkî bîrûbaweriyeka hey, her êk yanî bi şikleke berê xwe detê. Bo re pitirê evêk wekû van pisyara dikin an an layê îtîradê ve dikin. Ew mewdûê wan wekî çi ye? Wekî Rebbil Alemîn emir diket feweylun lil musallîn û li vêrê wexta temam denê. Nabêje baba ellezîne hum an salatihim sahun ellezîne hum yuraun û pêda ê babu çawa gote hem nivêja biket hem hem xinzîr hem mexnûq. Yani wekî meteleka erebî bî. Yani bêj bo nivêja biketin û ezab jî bo yî bit ya cema wallahi ev çawa çêdi. Pa ew ê nivêja neke çawa ye. Heta wêrê Hedî li wêrê rastîtin yani. Dibêjin wallahi meselen ser mewduê Seyda Şadeyê em da bila êkî bigirîn. Belê belê. Yani boçî meselen jinik du jinik muqabilî zalamekî ewî zawiyeka girtî. Yani ya em bijnewan Seydayê hêja car em ihtirama hemî kesat girîn. Ev ra'ya wî ya Xuda em ihtirama ra'ya wî digirîn. Wela em ger ra'ya wî ne ne muwafeqîn. Çimkî ewî boçî vê axfinê dibêjitin hemî nexandiye hema bes serê rêzkayê xandî û rêzê dî hemî yê têlay an jî ne jêderê îslamê de xandiye jêderê biyaniya dayê dixandî wanê we gotiye hema ew jî we dibêjitin û nizanit mala dewatê li kîrê ye ka bo çi û dikete hem. Yani bila em bizanîn ku eve tênegeştiye vî mewzûî temametî. Hîviya me ew e ku ew careka dî bixînin jêderê jêderê yê îslamî. Mesela ji Qur'anê û hedîsê bila bila berê xwe bidenê ser mewdûê yê şadeyê. Çawa babû du jinî muqabilî zalamekî wallahî ev çafa filan. Ya exî di temam ke careke ewelen em da mewdûê xwe lê vekeyn da bo me diyar e bîtin ku evê axifnê cihê xwe nîne û ya kêm e ya nuqsan e yani ya bi linge bi lingekî jî nîne ya bi nîv lingî ye ev axivne. Xwezî xwezî bi lingekî jî ba. Bila bi duwa neba. Dayekê dî da îstiraî bû çêkeyn. Carekî jin û mêr şadeyî da haletî da haletekî da hindiyêkin bizzabit. Mewduê mewduê li'anê. Qur'ana pîroz da suret Nur. Wel'iyazû billah mewduê li'anê cenabê te gulê bû. Li'an eve ye yani mulaene bikin mabeyna jin û mêra. Taban çar şadeyî bû zalamî çar şadeyî bû jinê ne. Hindî êkin bizzabit. Mulaene heta bînerêt me yê ezîz heta tê bigen. Ew heker êk meselen tohmetekî bo aîla xwe çêketin û şahid nebin. Şahid nebin. A vêca dê çiketin pan lazim e heleyî bo hebitin. Ê baş e te ev tohmet çêkir. Taban em zan mewduê qezfê mewduekî gelekî mezin e di îslametiyê de. Yani mirov bêbextiyekê zalamekê biyanî biket an jineka biyanî biketin di mewduê şerefê de. Fî mewdu'il iffe. Geleka mezin e manet îslametiyê de û heta waqeyê me de yani beşê. Belê belê belê. Fekeyfe ke gel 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 xêzana Jinka xwe bît. Yani tiştekî gelekî mezin e cerîme ye mane. İzen ev muhtac lazim e lazim e seyda vî çar şahid hebin. Ya Allah çar du jî kêr nayên neqê na wala du jî kêr nayên çar şahida. Yani sehkî. Ji ber hindê seyda îslamê de fahîşe îsbat nebîye bi şahida heta vê gavê. Di usûlê îslamî de ve 15 qerne îlla êkê îtîraf ser xwe kirbitin. Wekî maizî û xamidiyê û hindê haletên mueyenê peymane weye. Çimkî çarçalkî bû Gayet pê çi ye? Da kes teybe nede vê mewduekê bi ye, mewduekê xeter e, mewdu şeref e. Yani ev ê hatiye dev Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got ya Resulullah min dît haletekî mueyen keda keda gotî hella setertehuma bi ebaik. De bû çi ebayê xwe pê nedot da nebêje. Yani yani İsa em em vêga vê afname ya vêga em bêjnê ev e İsa'ye İsa'ye bo mujtema'î ma ne seyda bo civakê me. Man ev ev ew xine belave bil mane kîmasiye bû civakê me. Tayê zalameke heke wekir. Lazime vêca şahid minin qodiçketin lazime mulaenê biketin. Yani deh çar ca çar çar şadeya ew dibêjtin ez ez lanet Xwedê li min bin eger ez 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 yê xelet xelet bin. Jinî bin muqabil çar şadeye dibêjtin lanetê Xwedê li min bin heke tê rast bî. Taban û piştî dijî ve dibîte tala. Ev hindî kin an hindî kin seyda? Çar çar. Seydayê têje evê ku dibêjin wela du jinî muqabilî zalamekê evê nabêjin. Evê ves şêrin dikene bin ebayî ve da kes nebînitin. Ê dê baş el vêrî yê zalamê jî çar in, yê jinkê jî çar in. Şadeyê hindî kin an hindî kin? Hindî kin. Seydayê min em dê vegerîne ve temamiyê bes du birader serhêlê ne ve şimêje de em wergirîn paş dê vegerîne ve. Êvar baş kî digel me bû? Kak Yusuf êvar baş. Kak Yusuf kerem ke bira. Selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Fermo. Seyda باشی خیرات نه سیدا که زور زور سپاس فرمو برا. سیدا وکی مثلا مال میراته. بله. بله بله. مال میراته مثلا خوش. بله بله. بردوام با. مال میراته مثلا خوش دو خوش بدل برا کنه پاچو سیدا بیش خوش جن کو ظالم وکی بله. دی برسه سردی. بله بله. و پشت اینگه مثلا گناه جنکه مصره و ظالمی. گناه. نه مثلا پتر جنکه چه بیتون ظالمی. بله. بله زور زور سپاس بوده کاک یوسف کی گل نبود سر شما باش باش الو ایوار باش زور زور سپاس بوده بیار گل آواز درو سرسری من کاک بیار فرمو برا دیگه بسیار که مریضی کم فرمو خراب نگیرم میوانه تکم زور زور سپاس بوده کاک بیار برس مدل زانم که زنی او روم های یعنی یا ما که گهنی برادر ملای وکی ملای بناف کمک ده یا ناف مجتمع که ده از تی نگشتم جنابت چه بود؟ برس زنی او روم های یعنی آه بله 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 پیامک پیامک گهنی پیامک آینی و خلط گوی خود بده بله ممنونی تمه کاک بیار بسیارک جه خوده کاک علی وار باش کرم که کاک علی كاك علي كرمك السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته شلون سيدة؟ سرچاوت من فرمو الو كرم كاك علي من هاشته بخير ربنا سيدة اليوم ممنون تمام فرمو برا خير ربنا سيدة اليوم كاك علي ممنون تمام بس بردوام باب آخف ندمي ما يچید برا بوبي بابتي رون كرني ممنون تمام فرمو بله اه بله سيدة بله بله فرمو كاك علي سيدة حقيقة يعني وكي أسز تمكاسي تمتي إسلامي بله يعني حق ندو يا جنكي بله وحق حقي جنكي وظلامي بله يعني وكي قلت يجن مش نظام بوش عندك جداهية خلنا بين بيجت حقي جنكي هات هندا كرني وحقي ظلامي فترة أني جنكي بله گشت زور زور سپاس افد بیتن وکی وی بیتن او کو سیدای گوتی فویل للمصلين وری بتر ناچی کاک علی حتی وی الرجال قوامون على النساء بله ديت ديت يعني ظلام قواتنا جنكي بله ممنون تمام کاک علی سر قوامتي سيدة بله. ماشي اوین ایوار باش سرچاوت من سرچاوت من اوین خان فرمان. Belê xêra na mamostayê berêz jî. Zor zor spas fermo. Xwişka min. Rastî min du pirsiyarê li mamostayê heye. Serçavê min evîn. Aye li ayeta Qur'ana pîroz de hatiye xarê ku bo nimûne wekî demê regezê mêr dayik dîtin cewaba wê pitir bû cewaba regezê mê ziyatir çî bo asmanî yan ya regezê mê çimku zor ev pirsiyare nav komelgehê dubare ye nav binemalê û nav Xizm xizmanê ev pirsiyara dubare hindek dîbin ki bo nimûne keçeka bi dayik bûyî yan kurekî bi dayik bûyî. Vê keyfxweş bin bo kurê ku dayik bûye, hindek dê keyfxweş bin bo keçê ku a dayik bûyî, hindek dê bêjinê pirsiyara keçê li dayikbûna keçê pitir tiştene Xwedayê mezin Rebbil Alemîn. Belê yanî merema. Xwe aye da xwe weye ev pirsiyare. Yanî merema te çi bû? Merema te ew e boçî xelk keyfxweş bît wextê kurek het bît, boçî dilteng bît wextê kiçek het bît? Belê. Belê. Zor zor spas. Hindekî ji bêjinê, hindekî ji bêjinê bo nimûne kiç dibîtin mizgîniya kiçê çîtanik Rebbil Alemîn zûtir çi ku kiç hinda qedre regezê mê. Îca min divêtin ji bo me piçekî kurdî bêjî. Ya dîtirî ji bo nimûne dê bêjinê malê babi pitir bo qurtî dikevîtin, bo bo kiçê kêm dikevîtin. Bo nimûne dê bêjinê kiçê dê şû ketin, nîve dikevîte layê mala mêrê wê, nîve jî dikevîte layê babi. Te ronkirin daye Evîn xan. Te ronkirin daye xelas. Zor zor spas bo te Evîn xan. Zor spas. Kak Nîwarî dê wergîn dê bersiva dên hevalan. Kak Nîwar êvar baş. Birê bore baş. Serçavên min fermo bira. Xêra di navê vanê de dikim. Bi rastî bi rastî bernameyê we bernameyeke pêşkeftî ye û bernameyeke hindî bi jê xweş e. Xizmet dayîne kak Nîwar. Ez destxweşiyê ji mêvanê de dikim û çend pirsiyarek min tune ke. Memnûn im. Fermo bira. Fermo kekê min. Bi rastî yanî ev rike Xoşhalî be yanî ez pê xoşhal im ku te ew mêvan kirî. Zor spas. Min jî çend pirsiyareke tengê jê kir. Fermû fermû kak Nîwar. Ê min xişkekayî min bi xwe. Belê. Ê haziriyê dike tayîdiyê dike to nivêjo naket. Belê. Û çi jiyê jê kêm nîne tê dî. Belê. Yanî ew hazir ke yanî çawa ye ke ez zodê de tê bixwim yanî çax. Yanî gelek ji rû xwedê xwe dilê min aşîye. Belê. Ere ama ere be. Belê. Zor zor spas. Memnunê te me. Serçava bira. Memnunê te me kak Nîwar. İnşallah dê tertîb bît Xwedê hezketin. Seydayê min yanî kak Yûsif û gelek ji biradera jî behsê hindê dikin ku du xwîşik beramber kurekê yanî du kiç beramber kurekê evî jî behsê hindê diketin. Kak Beyar jî behsê hindê diketin ku bara pitir her hinde bo çî Enî mîras wextê tête dabeşkirin milkê bavê min du xwîşkêt heyn yê min dê hingî her du xwîşka bîtin her xwîşkeka ji min dê nîvayê min gehî tê. Eger çi ye yanî çi çi di vêrê de heye. Em bênewêrê an şadeyê timam keyn çikê ji me timam Em ê şahideyê timam keyn. Em dê timam keyn bes bila vel bîra me. Belê belê belê. Me gotî jin û mêr di haletekî de hindî yek in. Belê. Çar şadeyî çar şadeyî. Belê. Mane seyda. Belê belê belê. Îxtîsasê zelamî de Zelam muqabilî du jinkan e. Mewdûê çi ye? Mewdûê herbê ye, mewdûê tîcaretê ye, mewdûê heyata xaricî ye. Çimkî îxtîsasê zelaman e. Di haletê siyê de seyda şadeye îhtîmala me şadeya zelama meqbûl nîne. Şadeye ê jinkî muqabilî hindî zelamê dinyayê ye. Mewdûê Wîladetê, mewdû'î bîkaretê, mewdû'ê yê yê bi eyalî û heml û wîlade û çikê be îxtîsasê wê ye. Yanî êk jin muqabilî hemî zelaman e bes xelk behsê vê nake. Nabêje çawa yanî meselen qabîle ye mane an vê gavê dibêjin tabîbe ye. Şadeya wê muqabilî hemî zelamê dinya hemiyan e. Çimkû wê dîtî. A çimkî şûlê çimkî şûlê wê ye. Mane we ye. Evê Dibêjin meselen şadeya du jina miqa seyda eve eve şûlê zalama da wesa ye. Û şadeyay meqbûl e meselen mewdûê hurûba seyda. Ma xwe jin adeten naşte herbê mane. Belê. Ê bo ma mane ve ne şûlê jinkê. Belê eger jinik hebin du jinik û û û û Qur'anê diyar e jî diyar e kirî jî baş e bo çi heke şûlê zalamî bitin şadeya jina meqbûl e belê du jin muqabilî zalameke Qur'an dibêjin en tadille ihdahuma fetuzekkira ihdahuma al-ukhra. Bêjtin eger jinê ji bîr ketin da jina dê bîn te bîrê. Bêjt babo çima bo zelamî? Subhanallah. Seyda eger em bixînin ilmin nefs. Çi dibêjtin? Dibêjtin eger jinkê jinê eger ji bîratî bi ser wê de ya zor nebîtin tehemila jîna xwe naket. Eksa zalamî. Yanî mesela hemil, wîlade, perwerde, şevê me nivît, ev tehemil tiştî ji bîr ke. Yanî vê gavê pisyar ke, spêdê tiştekî bêje, bêje ba me spêdê negot, aha pa wela bîra min ayê. Bêje Rebbil Alemîn ji bîrê dibete ve daşê tehemilê biketin. Ya Allah. Yani eve Çünkü barê wê taban giran ilim ji e. we dîr bû barê wê gelekî giran e seyda. Ma boçî boçî yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit ew jinka ya salih bit û mutî bit bo mêrê xwe dê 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 resen dê ji te beheştê ji ber çi? Ji ber zehmeta wê. Ka qedrê wê ka ewa wê yani eve eve yani cîla bi xwe dan ketin yani dinyayê fe ji ber hindê îxtisasê zelamê de du jin muqabilî şadeya du şadeya du jinan muqabilê zelameke çikî jinkî ji bîrkirin bi ser wê de mişetê te xwarê ji ber teeba wê westiyana wê ya şûlî. Zor can. Ev eve di vêrê de ferqe heye. Layê dîtir de hindî bûn. Layekî dîtir hema îhtîmala şadeyê zalama hema meqbûl nîne hema çi nîne. Îden bes xelk dê çi girîtin? Bes dê haletê duwê girîtin. Nivîşt vewla du jinî muqabilî zalamekê. Ê seyden ev e ne şûlê jinkê ye mesela ma herbê mesela eke tiştek çêbû muhtacî şadeyê ye. Ma jinik li wê dê hene? Xalib aye nînin. Eger hebin Du muqabileyê çinkî bû jinkî ji gelê jibîrkirina hey Zor. ve wisa Xwedê Teala day. Zor can. Eve em ji vê xilas bûn. Belê. Em ê heyne ser yê dî Em û dê heyne ser mîrasê. dabeşkirina Ser mewdûê malê babîniyê. Seyda mewdûê mîrasê teqrîben em şîn bijîn çar şiklê tey bes xelk êkê digirît. Belê. Lizzekeri mislu hazzil unseyen eve ya bûye Xelas. elkê de vê alemê. Belê. Hema xilas du xêşk muqabilî za bi muqabilî ewê diye. Bijîn ya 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 birêz. Yani piçekî piçekî rehmê bi xwe bibe yani de xelkî barî bi te bêtin yani ne hema wisa tu qeraratê yê tu wisa bidey. Carekê haletekî de seyda jin û mêr hindî stînin bizabit. Ew kiş halet e eger kur yani kur bimirîtin û piştî xwe çi bihêlitin yani deyk û babêt xwe. ولأبويه لكل واحد منهما سدس مما ترك إن لم يكن له ولد. Eger kurê kur bimirîtin û piştî xwe çi hêlan deyk û babê xwe. Deykê jî şeşîkî digehîtê, babê jî şeşîkî digehîtê. Wekî yek lê hat. Jin û mêr wekî yekin an ne wekî yekin. Bes çi eyal nîne vî kurî. Çike eke eyal hebe dê esebe be dê distînit. Belê. Sehekê seyda. Ev ê behsê vî haletê nakin. Ê babo panê deyk bo çi li vî hal vêrê Jin û mêr e yanî dayk û bab di hindê sîn çikê her du haceta wan hindî êk e. Vê pê bijît ma ne seyda bab û vê dayk jî bijîtin. Ma her bo meîşetê xwe ye ma ne we ye. Ekîd. Fa her du hindî êk in îden vêrê hindî êk in. Şeşêkî bo babê şeşêkî jî bo daykê. Daykê. Hindî êk in behsê vê nakin seyda. Di haletekî de seyda jin pitilê stînitin zelamî bes behs nakin. Eger jinkey bimirît piştî wê zelamê zelamê xwe bihêlitin. Seyda û û du birayê yanî du birayê xwe bihêlitin yanî û birayekî yanî du xîşkê xwe bihêlitin û birayekî birayekî yê xîşkeka ji dayê da. Seyda li vêrê çi nam her du taban her her xwîşkê yanî li vêrê her du birayê wê yê du birayê têlay ew bira esabene çi nagehîtê. Mel ilm xwîşka ji day de şeşêkî digehîtê. Her vêrê mehrûm in zalam vê haletê de. Yanî di haletekî de zalam hema çi nagehîtê digehîte jinê nagehîte zalamî. Haletekî dîtir seyda zalam pitirê jinê stînitin. Ew kiş haleteke yî bimirîtin kur û kiçê têlay. Kurî du ca hindî xîşkê digehîtê dê bijin zalam ey mir kurekê hêlay û kiçek. Taban du pişk bû kurî ne pişkek bû kiçê ye. Bû çî? Carekê ev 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 kiçe hindî li dev birayê xwe bitin mesrefê wê hemî ser biray ye. Wextê şî kir Ser kî ye? Ser zalamî ye. Beynema tebîat hemî ye ser vê kurî. Ev kure dê mesrefê vê kiçê jî ket. Xwîşka xwe jî ket. Dê jinî îne dê mesrefê jinî jî ket. Dê mesarîfê zewacê jî dê detin. Û hemî tebîa ser wê ne. Îden edalet xwestin ku du pişk bûyî bin ê bû. Ma ne ye? Çikî jinik ne mesûl e meîşetê xwe. Ne li mala babê xwe ne li mala Zalamê xwe. Di haletekê de seyda her yanî her her zalamê zalam hema hema yanî yê mehru yê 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 hema hema çi nagehîtî. Yanî eger mesele î bimirît jinkek zalamê xwe hêla û xîşkeka xwe dayî babî hêla û birekê xwe jî dayî da. Nîv bo zalam mêrê wê ye çika bê eyal e. Nîva di jî bo xwîşka wê ye. Birayê wê mehrûm bû. Di sekê sey de. Di haletekî de hindî yek stînin. Haletekî de zalam pitir stînit. Haletekî de jin pitir stînit. Haletekî de jin zalamê mehrûm e. Zor car. Eve çar halet bes behsê yekê dikin dibêjin ku lîzzekerî mîslu hezzil ya Allah. Bes eve heqê kê yanî ser milê kê pêdivî ev şilova vê gavê cenabê te kirî ku bo xelkî diyar ketin. Seyda eve ya ya diyar e heta mesela vê gavê di mewdûê yanî qesam şer'î de yanî mewdû gelekî wadih e kem bêne babê mîrasê yanî çi bêjin terikeyê Yani ev ev qedaya hemî wadih in aşkera ne. Seydayê min xwe heta eva ku me geleka jî destê xwe havêtiye wê ve ku em bêjînê bû zalamî du heqê jinkê ne. Ew haleteke bes. Dirist e dirist e bes. Heker em wê jî diristayî şilovekîne serê xwe de ew kiçeyê wextê çû yan ew xwîşke wextê çû hemiyê gel xwe dibete mala êkî dî. Yanî hemî bir. Ewî jî ji mala babê xwe ya êna yanî çi lê hat? Edî sê pişik bi wê keftin. Panîşinî vê gavê pişkek, du pişik em bêjin. Bi mana bi mana xwîşk faydetir e. Faydetir e. Bi bi tekit faydetir e. Çikî malê xwe jî dê betin. Malê xwe jî malê kabrayê jî hate ser malê. Ev zelam e dê mesrefê li vê xwîşkê jî ketin û jinê jî dê mesrefê li wê jî ketin û tekalîfê li malê jî hemî ser milê wî ne. Yanî Rebbil Alemîn me gotî hekîm e. Yanî vê haletî de eveyê zêde kirî da piçekê ya îmkên ne muadeleyê çê bitin. Beynema tu haletê dîtir de her zelamê mehrûm e mehrûm e. Tu haletê dîtir de jin pitirê stînitin yanî. Yanî tu sehkê meselen. Tu haletê duê de yanî xwişka yanî birayê xwişk dê sidisê stînitin. Birayê tu yê her yanî xwişkê tu yê yanî birayê tu yê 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 dayû babî dê mehrûm bin çikî esebe ne çi bû namîn tev ve. Zor can. Çi ji ber nema. Belê. Em di hîne va peywendiya êkî kem dê bersivê tu bi kurtî deyin. Yanî kak Beyar behsê hindî diket bîştin jinê rol heye em bêjîne di ragihandina keyfekê de di ragihandina em bêjîn her bîreweriyekê de çinku belku gelek cara dibêjin meselen Rîcalun qewwamûne alen nîsa û di heman dem jî de gelek tête gotin ku her gava jin bûne serperişt û serok û rêveberên welata, eşîreta heta dîmayê bêjin le'net Rebbil Alemîn li wî qewmî kir. Axir tu zanî erê bes gotin ev e yanî careke ew le meselen rîcalun qewwamûne alen nîsa de piçekê rûn ken vêrê. Taban Sûretê Nîsa de Ricalu qewmûne ala nîsa bîma feddelallahu ba'dahum ala ba'din we bîma enfaqû min emwalihim. İlletê wê eger ew ya diyar kirî. Dizanî Seyda qeyyûmiyet yanî mesûliyeta malê ye. İdaret idaret muessesetul usre ye. Rêvebirina xêzanê ye. Mane Seyda rêvebirin İslametiyê de tekrîm e an an teklîf e. Teklîf e ne tekrîm e. Meznatî di îslamê de meznatî yanî derece ye yanî ewa diye an jî zehmet e û Tu şinî şûl key, tu şinî bû em bêjîn Seyda xizmetkar. Seyda teklîf e ne tekrîm e. Wextê zalam mesûlê malê bitin, ew berpirs bitin yanî bê mana ev e barî wî zêde bû. Teklîf e ev e. Ev e teebek e, ev e tiştekî nexweş e bo wî. Yanî yanî bo çi meselen heta meselen tu mewdûê wîlayeta de mewdûê mezin de xelkî jê direvî mewdûê îftayê filan bê van hejê nakin çikî teklîf e. Ev e xilmet e zêde dibîtin. Yanî ebayet mirov tekalîfên mirov zêde dibin. Carek em zanîn teklîf teklîf e ne tekrîm e. Ya duê her Quranê diyar e kirî. Bo çi yanî taban ev e ne ferz e ne wacib e ne hetmî ye ne illa illa ye lakîn ke urf ke adet We ya ku xêzan diristî bi şikilekî rêk û pêk bi rê ve biçitin yanî zelam yanî wekî nabêjin hejmara î bitin vê vê xêzanê de bêjitin çinkî careke ewelen zelamî pitir bu'dun nezar û tefkîr û teennî pitir ya di mewdûî de heye. Yanî daîmen jinik yanî lez dê haçite di mewdûî de bi sur'e dê çite tê de û daîmen Fî teennî esselame we fîl eceleti ennedame. Însan heke pîç pîçe tefkîra xwe bike, zêrê xwe bike, yanî bîma feddelallahu ba'dahum ala ba'd. Yanî tefkîra wî û bu'dun nezera zalamî nîsbeta wê çimkî gelek ferq e seyda. Yanî zalamî dûr dê berê xwe de tên. Yanî mesela her mewdû'ê be tên yê xêzanê. Ev ê. Ya duyê seyda we we bîma enfeqû min emwalîhîm. Êdî baş e em mesref hemî aydê zelam ye. Zelam xulamê wan e. Bîne, Yê ji derkevîtin kîrê îna. bîne. Ji kîrê bînin me divê tu bînî, divê tu lazim e tu bînî. Em jî wekî xelkî, em jî bijîn. Zelam dê derkevê tu ding û ding û ding û hem yê dê kom ket û înê ket devê wan de ket. Baş e qaîdeyek heye dibêjin el ghurmu bil ghunmî. Ya be eger ev ev mesûliyeta hemî ser wê bin. Hema bila bi dereceka zêde jî bila bo wê bira. Ba jinê Jina malê dê bila pa tu mukellef bî pir erzaqê wan, Xwedê dê mesuliyetê deyne te. Bo Xwedê jinî naketin. Bê çi nabî ma ne ye. Fe eve ne û eve ê bila em bizanîn ne mana qedrê zalamî pitir e. Ne mana eger mesela qeyyûmet bû zalamî bitir. Yani qedrê jinkî kêmtir e. Wallahî we ne. Inne ekremakum indallahi etqakum. Çi ca em vî qanûnî em ji bîr nakeyn. Yê ji hemiya qedir tê di îslamekê de ew e yê ji hemiya teqwa tê. Eger zalam e heke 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 jin e. Bê ferq û cudayî. Ebeden. Weniye seyda. İzen izen çi çi ez bijim çi kêmasî ma bû jinê tê de her vêrê. Yani heker mesela vê gavê müdîr her muesseyekê müdîrê xwe hey. Yani bê mana ev ji hemiya qedirtir e çimkî nebûye müdîr. Ne. Yani bê mana vê dê kêmtir e ne. Ma dê şuurê bû çi du'fê ker. Ma ew nebê dê yekî dî bîtê. Zor can. Mamosta Evîn Xan behsê hindê diketin bêjiten ez nizam çend dê eve bijîn digel şerîetê îslamê bît bî jê dûr bîtin eve mirov wisa hizir ket çunku bijî daymen wextêkî kurek ket bît keyfa wî têt. Bes heke heker kiçek bît ji gelek mirova ne hemya Heker pê êcis nebin jî keyfa wî nayê. Tema tiştekê zor normal be werdigirîtin û dibêjtin dibêjin mizgîniya kiçê ji def Rebbil Alemîn e. Seydoy berê careke werin eve eve adetekî cahiliye. Cahilî yanî şeyberî îslamê ye ne adetê bisilmana. Ve îza buşşira ehedun bil unsa zalla wechhu muswedden ve huve kezîm. Berî îslamê ye keyekî meselen got ba yekî Wela xwedê kiçeka da tema vica yetewara minel qewmî min sûî ma buşşire bih. Da xwe ew ket xwe veşêrit, da xelkê negot be wela xwedê kiçeka da te şuûr bi neqsê dikir. Seyda ev adetê kafiran e ne adetê îslamê ye. Îslamê seyda ew ê kiçek kiçekî du kiça heta sê kiça eger xwedê teala bi detê tekrîm biket ya Allah û perwerde ketin ya ya ciwan û dete şî şikilekî rêkûpêk bêjit dîşte bi heştê ed xîlalê van kiça da. Kiç sebebê çûna çûna deyk û baba nebû bi heştê hey mala te xwe de yanî gelê qedirtin ji kura ev eva xwişka me gotî eve ye hey ez gel wê me bes eve ne adetê misilmanan e eve adete yê cahiliyeta berê bû berî îslamê hema wat kir bica ew adete yê zivir ye ve yanî Kê gotiye kiç bi xêrtir e an kur bi xêrtir e? Em hemî zanin kiç bi xêrtir e. Yanî kî bû dayik û baba çêtir e kiç an kur? Xwedê kiç çêtir e. Waniye kî dê pitir çavê xwe de te heke dayik û bab muhtacî harîkariyê bin. Tu Xwedê kê ye kiç dê pitir çavê xwe de tê? Tu Xwedê kê ye kiç bi rehmtir e an kur? Kîj xedûmtir e? Îslamê ebeden carekê wekî yek in belkî belkî heta gelê ehemiyeta daye kiçê. Yanî boçî gelê terkîza lê kirî. Boçî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hind îhtimam daye jinkî. Rifqen bil qewarîr. Yanî hesêb kirî wekî şîşê. Teamulê gel şîşê lazim e bi hezer bikey dane şikêt. Yanî Yani ev adetê cahilî nebe ne ev İslamê bilakis Qur'anê wextê behs diketin zemma wan diket tavête wan bêjt aha wan hût kire hîn hû nekene aha. Zor can. Û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çar keç hebûn du kur hebûn. Sê kur hebûn. Êcis nedbû. Be yani bilakis ziriyeta wê hemî ya Fatima ye. Panî dî hemî biçikatî dimirî filan be û keçî dijî filan. Yani yani evê ku dî ketî her çi bûn eyalê Fatimayê bû. Zor can e. Mamosta kurtî em dê bersiva kak Nîwarî deyîn behsê hin dikir bîştin xwişka min malê bi rê ve dibetin. Bele. Kuçem malê bi rê ve dibet. Bes bêjtin nivêja naket û neşêm xwe hind icara xwarina destê wê bixwim yanî. Carekê xwarina destî bû seydayê me Xwedê jê razî bit hemiya înşallah. Carekê ewil em ê xaniya xwarina sîkê dixwin ya met'ema em nizanin îhtîmala ne bi silman nema çêdikin. Carekê xwarin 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 haşa paqij e pîs nabîtin. Eger î nivêja neket ne mena eve adetê kurdewatiyê kurdewaratiyê wesa ye rastî. Dijin ew jina nivêja neketine em zodê be destê wê naxwîn. Yanî me gulê bû eyam zeman li gunda jî eve hebû. Eve tiştekî nefsî ye seyda çi eleqe dînî tê de nîne. Yanî meselen nivêje hona ket xwe ne zadê wê yê pîs e. Taban em bêjine wî birayî ebeden zadê wê helal û zelal e. Yanî eger ne bisilman jî wî zadî çêketin. Xaseten ke meselen eger yanî zad e yê helal e. Ve ta'amul lezîne utul kitabe min qebl hillun lekum. Yanî heta ehlî kitaba cî destkujê cî fela yê helal e. Heta destkujê wan. Fekeyfe zadê wan. Eve çi nebît ehlê şehade ye. Bes bil minasebe em bîjnî hîn dextê lê nekin ku nivêjana ket dextê lê nekin. Bila bêjnî dîn en nesîhe lakin dextê û îkrahê û te'dayê lê neyete kirinê we înnema tergîb ne terhîb tecî ken ne tehdîda lê bikin ne zecirînin ne paşve bin çikî nivêjana ketin. We înnema Eger hîn teamula wê bikin, teamuleka dirist ya rêk û pêk, bi wan ke dê nivêja jî ketin û înşallah Xwedê Teala me hemiya fîdayê dîn bikin. Sêdaya min dê va her du têlefona jî wergihîne vegirine me. Kak Ebdullah êvar baş. Elo êvar baş mamosta bi çawanî Ser çavê min zor spas fermo bira. Belê xizmeta me mamosta berê dikim. Zor zor spas kerem ke kak Ebdullah. Belê min zêre bes pirsiyarek heye. Fermo bira. Bernama ku ta çi re der babetê de bîtin rolê jinê di îslamê de li dêre eger jinkê xiyanet li hevjîna xwe biketin. Bel. Guneha wê çend e dîf qendî dîf yasa şerîetê. Bel. Û heman jî berê xwe jî salam lê diketin. Bû nimûne ji mobaylê bi kar bînitin. Bel. Xiyanet e ca her tiştekî kirî. Zor zor supas bi te kak Ebdullah. Kak Welîd dîmahîk peywendî. Kak Welîd êvar baş. Kak Welîd fermû. Êvar baş Kak Welîd. Alo. Êvar baş kerem ke bira. Çawanî başî? Serçavê min bira fermû. Xeyatna mêvanê we dikin. Zor zor supas kerem ke bira. Zor supas bo bernameya we jî. Memnûnê te me. Min pirsiyarek heye bê zehmet. Serçavê min fermû. Belê dengê we ne safî ye. Kerem ke kak Welîd, kerem ke pisyara xwe ke dengê te baş digihîte me. Bo mesela jinkê eke mirovî dest nêj bit û destê mirov destê jinka mirovî bikevit destê vêca mirovî dişkêt an ne hemû bo hindê bû. Belê, memnûnê te me. Mamosta, me behsê xiyanetê kir ku heker ê xiyanetê biketin vê çawa şahid hebin bes kak Ebdullah dibêjîtin guneha wî çi ye yanî ew jina Xiyanetê li zelamê xwe diket û berovajî jî heger zelamek xiyanetê li jina xwe biketin belê. Xwedê sêde xiyanet xiyanet e. Bije xiyaneta ji hemiya mesirê ew e. Ya zewcî. Careke ewelen ya ya mabeyna jin û mêr e. Belê. Û û xiyanet jî ferq e û îtîda li ser ser şeref û namîsa hindekî dî biketin. Yanî careke evel vêrê xiyanet e. Û em zanîn xaîn yanî em zanîn guneha wî çi ye. Ed dinyayê de û axretê de. Eve êk gel xêzana xwe yanî eve Rebbil Alemîn Subhanehu ve Teala kerema gel kirî evî evî zalamî Xwedê Teala jinkeka kiriye rizqê wî welhemdulillah helal û zelal mane seyda û evî û evî jinê şikura Xwedê Teala biketin Rebbil Alemîn ev zalame kire nesîbê wê hezar car elhemdulillah helal û zelal helal yê mewcûd e û elhemdulillah û bereket e û îbadet e. Û îbadet e. Mabeyna jin û mêr e îbadet e. Wadih e mane îbadet e. Ser vê nimeta Rabbil Alemîn gel mirovî kirî. Ev jina salih dayê an ev zalamê salih dayê rabit xiyanetê biketin yanî çi dibêjî yanî yanî xiyane ma ji vê mesel heye seyda wel iyadu billah cerîmeyeka geleka mezin e. Uqûbeyeka geleka mezin e dîn û dinya de şermizarî ye. Û edê hewalê mehkema Xwedê Teala bitin roja qiyametê. Piştî hingê ew wextê xiyanetê biket man dê çî îtîdal serê kidî jî ket tedayê lê kidî ket man eger zalam e bû bû jineka biyanî wel iyadu billah şeref û namîsa ye. Yanî heta berî îslamê yanî Entere bin Şeddat şairê merûf yê cahilî dibêjit wa aquddu tarfî in bedel li caretî heta yuwariye caretî mewaha dibêjit wallah wextê cîrana min derdikevît ez çavê xwe çavê xwe danim heta cîrana min çite mal ve derge jî xwe digirît ez berê xwe nademe cîranê xwe yanî ew dî باب حاتم الطائي ابي مشهور فلبو قلت قلت افضح جارتي واخون جاري Yani yani gotiye enê rast ez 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 ê xiyanetê gel cîran ez ê cîranê xwe fedihînim û xiyanetê şeref wî bikem yani cîranî heta xeyrî bisilman ihtiram û kerameta şerefa yê ku digirin. Eve kerameta xwe negirît û biçît îtidayê ser êkî dijî biket zeyda vêca du xiyanet. Êk te'dayî û xiyanet gel gel birayekê xwe yê bisilman an birayekê xwe yê însan wel'iyadu billah. Yanî ya muzdewece tu dizanî cerîma wî geleka mezin e. Wellahî'l-ezîm ev ev new'a mirov e. Xwedê Teala bo wan nahêlitin îlla dê şermezar ketin. An dê wan fedih fedihînitin. Efdahû efdahû caretî wa xûnû carî. Yani yani maqul e mirov mirov vê biketin. Fe yani mewdû gelek gelekî dirêj e. Kurtî mamosta ka ku dî her peywendî kir yanî behsên diket biştin destnivêj heker destê mirovî bi destê jin ka mirovî bikevî. Eker destnivêj eker el gafle bîtin û hema neş qesta bîtin. Hal no çûne. Na na na. Belê. Tiştek ne nakevîtin illa en qast. En qast. Ya diyar en qast. Belê zor can. İnşallah. Mamosta. Belê. Divê jinik Çawa ji mal derkevî bo qetandina her pêtiviyekê. Enî gelek cara em sîkê û hemî ciha em ê dibînîn û cenabê te jî yê dihokê û nav vî xelkî de û Seydo heqê yanî heqê jinê ye, derketin heqê jinê ye, şûl heqê jinê ye, teleba îlmî, xwendingeh, medrese, camîe heqê jinê ye, tîcaret heqê jinê ye, muamilet sîkê de heqê jinê ye. Heqê jinê ye, rêvebirina eşîretekê. Rêvebirina eşîretekê, rêvebirina malekê ya qewmekî bi rêvebirina. Evet îslamê de ye. Ya Seydayê berêz, Quranê bo bo me bo me bi diyare kirî melîketu sebe melîk bo qewmê xwe bi rêve dibir. Melîkey bû bes melîkeka demokratî bû û ehlê şûrayê bû. Allah xwezî jin wekî wê bane. Mane yani heta mesela wextê Süleymanî salatu selamê Xwedê li hemû pêxembera bin wextê risale bû firî gotî bisilman be qewmê xwe cem'e kir gotî risaleka bo min hatî Süleymanî hud bêjte manê hîzan ez çi tişta bê heve nakem ha na sehke nîzama demokratî sehke sehke yani meşhuretê ma kuntu qati'eten emren yani heta te'muruni yani hin yani bêjne min fehndeka gotê dî hedekî bû firêkendeka filan bêvan gotê bi Xwedê bes wextê mezin têne dinya de dinyayê piçekê tişêlin yani û heta bisilman bîtin yani Seydayê berêz Ser ser sualeka geleka cewaba yani pisyareka geleka giring e û cewabayê gelê gelê pê divêtin ku mirov mirov gelê gelê ser baxivîtin bez bi ixtisar bû jinê heye hemî erda lakîn jin jin bîtin. Jinîniya xwe ji dest nede. Bêvebit. Manê seyda me yani geleka kêmasiye zalam tenazilê zalamîniya xwe biket û jin jinîniya xwe biket. Ruculeta xwe û nûseta xwe. Jina jineka ya maqul e cilkî kî dirist tê li ber. Seyda Xedîca dayika misilmana berî berî îslamê mane mane reis tacîre bû. Ma pêxemberî selatû selamê Xwedê lê be mane paletî tîcaret gel wê dikir. Wextê pêxember bû yanî şî pêxemberî jî kirî ma tîcareta hev rêve neçû. Seyda îdara qafîla rêve dibir Xedîcayê. Yanî zivistanê tatne tatne kîrê, zivistanê çûne Yemenê, havînê tatne Şamê, qafîlê yê yê xelkê Mekkeyê. Yanî heke em bêjin bêjin esatêl hebûn Xedîcayê. Yanî bedaxe ku bêjin mesela wela pa çawa zalam jinkê mal hebîtin. Carekê ka çawa heqê zalam ye mal hebîtin, heqê jinê ye jî mal hebîtin. Çawa heqê zalam ye tîcaretê biket, heqê jinê ye jî tîcaretê biketin. Çawa Seyda eva ku em dibêjinê eva memnû û filan min kelîmet îxtîlat bi rastî em nizam kengî derketiye. Tu tu usulît îslamî de nedigotî wela eva îxtîlat e eva ne îxtîlat e. Îhtiyadî jinî çû mizyevtê, îhtiyadî jinî çû cîhadê. Ummu Atiye dibêjitin şeş xezewata zad gel pêxemberî çûye cîhadê aleyhîsselatu wesselam. De Allahî ecîb. Aîşe razî bûna Xwedê lê bit. Ummu Suleym û ewê dîtir gotî heta meselen Ummu Suleymê bi xencerê çêkibû ji darî. Zalamê Ebû Talha el-Ensarî dibîn bîştê xêr e Ummu Suleym te. Gotî bi Xwedê ilcekê wan nêzîkî min bitin got dê tu hîrê wî ra dê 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 hîrê wî berdeme erdî. Îna gote pêxember berê xwe da Ummu Suleymê ya Resulallah gotî maşallah baba ev ne jin. Yani pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem methê wê kir. Yani ev eva ku me ev e dane pêş çavê xwe bi rastî Seyda piştî em dîr ketî zanîna Îslamê û em kevket yanî vî wez'î de me me gelê tiştî ji bîr kir ya ji me ve gelekî xerîb e. Yanî çi ye ku jinî derkevî na ne jinî ne yanî me kî gotiye lazim e carekê ewela qul lilmumîne yaguddu min ebsarihim ve qul lilmuminati yaguddunne min ebsarihine wextê jinî derkevî lazim e lazim e lazim e komelgeh ya wesa bitin yê emîn bitin emanet bo vê jinê hebitin. Îda ew ê neyête kirinê. Me ew divêtin em em waqi'ê xwe welê bikeyin ku ev jine bi selametî derikevîtin û êkî jî bi bi çavê xirabiyê berê xwe nedetê û ev jine çavê berê xwe nedete xirabiyê. Û melmane îlim. Di wellahî seyda seydayet Îmamê Şafiî pitir ji deha jî jinik bûn. Îmamê Şafiî, Îmamê Buxarî muhedîsat hebûn. Usulê Îslamê yanî eva ku em bêjin wela eva têkelî ferq e ji têkeliyê. Yanî vê gavê têkeliya me ya bêmena ye. Yanî mesela em dibêjin daîreyekî ji daîran jin û mêrê tê de mane. Zalamek û jinekî kiriye di xurfeyekê de, zalamek û jinekî dî dikeve xurfeyekê de. Ma bû çav her du jin di xurfeyekê de nabin û her du zilam di xurfeyekê de bin. Yanî mecalê hey ku mirov şêtin yanî yanî Şolî bi rê ve bet. Seyda da bi rê ve biçîtin. Yanî da piçe da mal bêne starekirin. Seyda exbarê mala hemî li daîreyê belavet bin, medreseyê belavet bin çikî jin û mêr têkel kirin, behsê mala xwe diket, bo wî diketin, ew bo wî diketin. Piştî hingî hîn dibînî telaqa zêde dibe, tu dibînî firaqa zêde dibe, tu dibînî yanî lêketin ya ci debîtin qanûneke heye el-wiqayetu xeyr min el-îlac. We illa yanî eva ku dibêjin wila memnû e jinê kê kê gotiye memnû e kî ji kîrê memnû e. Yanî mesûliyetî bi te bi te reîset daîre û reîset keza û yanî jinik ya kefa ew ya bûyê û Zor can. Seydayê min, min hez kir ez pitiriya demî digel cenabê te bim. Heqet dayê me berev Em neçûne dîmahî kir teedudê neçû. jî. Belê, belê. Ev pitir jî yew mewdûê giring bû. Belê. Nûkeyek berê geleka lê ye xaseten jin jina. Belê. Dibêjin pa bû çi di jina dê înin û filan û eh. Belê. Îşala demê dibêtin. Heger İnşallah. Xwedê emir da me îşala em tê vê babeta pitir şilo vekeyn bo yekê hindek ronkirin hebin hindek xelik pitirit me bigihît û pitirit îslamê jî bigihin ka îslam çi tişt e. Mamostayê min heker te peyveka dî ma hêkî Xwedê hemî şey peyva min kerem ew e bo me hemiya careka dî her dubare em dua ji Xwedê Teala dikin Xwedê Teala wez'ê me xweş ke. İnşallah amîn. Yê xas yê me yê Kurdistanê yê me Kurdistanê. û yê bisilmana û yê xeyrê bisilmana jî wela dinyayê me xweş ketin seyda ev ev teq teqe nemînê me bes me gul fîşeka nebît. Ev ev e ya nexweş e ema wekî berê bi dara bît. Ya dîtir min hîvî heye ji xişk û birayê me Wextê em hukmî ser tiştekî bikeyn, em bikeyn belê piştî zanînê, piştî em dîrase bikeyn û er qediye ya îslamê em eke berê xwe bideynê gelê hêja, gelê xişk û birayê me min hîvî heye hîn muracaa jêderê îslamî bikin Quranê û hedîsê ne hîn îslamê bixînin kitêbê musteşriqa da û yanî munesira da û dijminê dînî Hîn bixwînin ewan nuqtayeka girtî wekî ser mewdûê şadeyî û ser mewdûê mîrasî çend xelta tê de ne êk haletê girtî çar haleta sê haleta êkê girtî fe em yanî em hukmî ser xelk nekeyn îlla piştî em heqîqeta wê bizanîn çîne mewdûê ya bi diraset bixînîn û piştî hingî jî ya cemaa ya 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 xwişk û birayên me ê bira em hemî pêk ve mirovîn wan bûçî em em mihebet û hejêkirin û em bûçî Jîna xwe bi rê ve nabeyn, komelgeha xwe bi rê ve nabeyn, Kurdistana xwe bi rê ve nebeyn, bajêrê xwe bi rê ve beyn. Bi viyan, mihebet, harîkarî, ev e çi dijminkarî ye, ev e filan e, ev e ilan e, ev e filan reng e, ev e ilan e. Bila minafisa me ser wî bit ka kî dê pitir xizmetê ke. Ekîd wisa. Ma ne çêtir e. Gelek. Û Rebbil Alemin tewfîqa me hemiya ded bo hemî corê xêrê. İnşallah amîn. Mamosta zor zor spas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê Spas bo hewe hemiya. Zor zor spas. Belê bînerên hêja xweştî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan hîvî dike meşiya wî piçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Tam û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bim. Xatira we.